Imsefliden i la ɣ-d-ittwalin, azul merra fell-awen, azul d aḥmayan s ixxamen-nwen, aseggas amaynut, win ifa trebḥem, win ad d-yawin ayen akk i tessaramem. Dɣa aseggas ifuken nenṭer aṭas, aseggas-agi d-ileḥḥun nessaram ad yekkes wayen akken akk i d-yeɣlin fell-aɣ deg useggas-nni iɛeddan. Ihi, ansuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ n ccna yakk d isefra. Am akken tuɣem tannumi, nettawi-yawen-d yiwen ucennay. Ass-a, anaẓur-nneɣ d win meqqren, tessnem-t i merra, u yerna aṭas ayagi deg wasmi i yebda ccna. Ilul di Tasaft Ugemmun, deg wass n 14 deg waggur n juin 1963, wagi ahat tufam-t-id d gma-tneɣ Ḥusin Weḥyun. Ansuf yes-k a Ḥusin, ɛeslama-k ar daki ɣur-neɣ. Mselxir akk fell-awen, mselxir a Tasaɛdit. S lferḥ d ameqqran ayagi i d-rriɣ i tinubga-agi n tedwilt-nni-inem, umi teqqareḍ ccna d isefra. Ssarameɣ d ayen ay iɛeǧben akk wigad i la ɣ-d-ittwalin, u ad am-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa-agi. Tanemmirt. Ḥusin, tebdiḍ ccna yakan mi telliḍ d ameẓyan, ahat tura ɛeddan 20 sna ayaki. Nebɣa ad nẓer, ahat ula d imsefliden i la ɣ-d-ittwalin ad bɣun ad ẓren melmi i d-tusiḍ s abrid-agi n tẓuri, amek i d-truḥeḍ, ma llan wigad i k-iɛawnen. Tanemmirt aṭas, aṭas. Ccna tura, ɛeddan 20 sna yagi tura seg wasmi bdiɣ ccna. Bdiɣ di 86. Ccna bdiɣ-t di nnuba i ccnayen uzekka i d-ixeddem, i d-ittqeddim s wayenni Mǧahed Ḥamid, ad t-id-yekk Rebbi s lxir. Donc, am nekk am icennayen n lweqt-nni, nɛedda neɛreḍ iman-nneɣ. Umbeɛd nufa iman-nneɣ belli nettwaqbel. Akka i d-ibda usurif amezwaru ideg i cniɣ. Ass amezwaru i d-ɛeddaɣ di ṛṛadyu, mačči d ccna. Donc, ttwaɛerḍeɣ ɣer yiwet n tedwilt i yexdem Mǧahed Muhub, ad t-id-yekk Rebbi s lxir ula d netta, nessaram-as teɣzi n leɛmer. D yiwet n tedwilt umi yeqqar Xemsa Wuguren. Dinna iwala belli ttmeslayeɣ mliḥ taqbaylit. U yewwi-d awal wayeḍ ɣef ccna, nniɣ-as belli cennuɣ, xedmeɣ tizlatin. Dɣa akka, yenna-yi-d ihi ad ak-d-awiɣ rendez-vous ɣer Mǧahed Ḥamid, ad d-tɛeddiḍ. Donc, voilà amek i d-tebda usurif ɣer ccna. Donc, ɛeddaɣ-d di nnuba-nni, ttwaqebleɣ s tezlit n Lwerd, tizlit tamezwarut. Umbeɛd tizlit-nni tuɣal tettɛeddi-d di ṛṛadyu, texdem akka le succès. Umbeɛd skelseɣ tasfift tamezwarut. Mais uqbel ad skelseɣ akken tasfift tamezwarut, tettunefk-iyi tegnit ideg mlaleɣ akk d Lewnis Ayt Mengellat. Yettaraḍ-iyi cennuɣ akkaki deg uḥric amezwaru di les galas-ines. D ayen i d-iyi-ɛawnen aṭas, aṭas. Akkenni asmi d-teffeɣ tezlit tamezwarut i xedmeɣ di 88, teffeɣ-d di Fransa, teffeɣ-d akki di Lezzayer. Telḥa, donc telḥa mliḥ, u di ṛṛadyu ṭṭfeɣ imukan imezwura di, kul ma qqaren, amyizwer gar tezlatin, neɣ le hit parade n teqbaylit. Donc voilà amek i d-yebda usurif amezwaru n ccna armi d ass-agi. Ad nezzi ɣer yiwet n tezlit, dɣa ɣur-k a Ḥusin, xtir-d tin i k-yehwan. Tanemmirt-ik. Lḥusin tella yiwet n tezlit, dɣa tizlit Lwerd, zemreɣ ad d-iniɣ d nettat i k-d-inejren abrid, s wacu i k-ssnen yakk lɣaci. D tizlit igerrzen aṭas, aṭas, yerna waqila ad txedmeḍ-tt keččini telliḍ meẓẓiyeḍ. Awal ɣef tezlit-agi. D ṣṣeḥ, tizlit n Lwerd, yes i ttwassneɣ, yes i d-yessen lɣaci, xaṭer tizlit tamezwarut i skelseɣ di la radio, am akka i d am-nniɣ, deg useqsi amezwaru. Tizlit-nni tuɣal tekcem srid ar la radio, c'est-à-dire skecmen-tt di la discographie. Donc tuɣal tettɛeddi-d, sswayel-nni llant les chansons demandées, tuɣal i d-ṭṭalaben lɣaci. Donc d yiwet n tezlit i d-ṭṭalaben aṭas lɣaci. U mbeɛd tekcem di le hit parade, tewwi imukan imezwura. Et même di les galas, ma xedmeɣ les galas, s tezlit-agi i d-zeggireɣ, taɣect i xedmeɣ d ṣṣeḥ di temẓi, taɣect n temẓi, ɣef ijeǧǧigen, ɣef tayri. Zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayagi i telḥa mliḥ s ilemẓiyen n teswiɛt-nni. Voilà amek i d-teḍra alarmi i ttwassneɣ s tezlit-agi n Lwerd. Donc, voilà. Ḥusin, deg mi tebdiḍ ccna ar ass-a, ahat aṭas n tesfifin i tesɛiḍ, niɣ les albums, ufan ad aɣ-d-tiniḍ acḥal i txedmeḍ deg wasmi tebdiḍ, yakan telliḍ meẓẓiyeḍ ar ass-a. Tanemmirt-ik. Seg wasmi bdiɣ ccna ar ass-agi, aql-iyi-d tura di tlata iḍebsiyen, donc tlata les CD. Xedmeɣ rebɛa tezlatin i la radio kan, donc ur tent-xdimeɣ ara, ur tent-skelseɣ ara di les albums. Mais sinon, xedmeɣ, skelseɣ tasfift-inu tamezwarut, nniɣ-am di 88, teffeɣ-d di 89, xedmeɣ-tt di Fransa, les éditions Disco Laser, dagi teffeɣ-d di les éditions Irat Musique. Aḍebsi wis sin xedmeɣ-t di 92, kif kif, skelseɣ-t dahi di Fransa, yeffeɣ-d les éditions Berbère. Dagi yeffeɣ-d les éditions Aqbu Musique. Umbeɛd, twalaḍ, yeḍra-d wayen d-yeḍran di tmurt-nneɣ, la décennie noire. Kif-ay-d lḥal d axeddam di sbiṭar, yewɛer fell-i lḥal mliḥ, mliḥ, bac akken ad cnuɣ. Uɣaleɣ alarmi yiwen weswa akkenni nuɣal ttgallan deg-neɣ icennayen. Uɣaleɣ am akken i jebdeɣ-d akk iman-iw, bon, ur skelseɣ ara, meɛni nexdem quand même les galas, nexdem timeɣriwin, ɣas akkenni illa ṭṭrad, ɣas akken illa rrebrab, donc nous avions résisté, nexdem. Ama dagi di tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer, un peu partout. Nxeddem nettɛassi iman-nneɣ, parce que, après tout, c'était un moyen de résistance. Il fallait résister à ce mouvement intégriste. Umbeɛd, donc, ḥebseɣ, ur skelseɣ ara acḥal, qqimeɣ akkenni, alarmi d-ffɣeɣ si lxedma, alarmi d-wwiɣ la retraite di 2015. Xedmeɣ aḍebsi wis tlata, skelseɣ aḍebsi wis tlata, xedmeɣ-t dagi di Lezzayer, di Tizi Wezzu, yeffeɣ-d di les éditions Izem. Donc, tasfift tamezwarut, donc, d aḍebsi umi semmaɣ, donc, Lwerd. Wis sin d aḍebsi umi semmaɣ Qqim di lehna. Ma d aneggaru-yagi, d aḍebsi umi semmaɣ Ay awal. Voilà, donc, ssarameɣ iḍebsiyen ad d-yawin aḍebsi nniḍen, aql-aɣ ad ten-nettheggi s leɛqel, s leɛqel kan. Voilà. Tanemmirt-ik. Ḥusin, tella yiwet n tezlit tesɛa lqima aṭas, dɣa tewwiḍ-aɣ-tt-id tarzeft. Dagi, tizlit-agi teqqareḍ-as, teqqim di lehna taddart-iw, daɣen teqqareḍ, nekk ad mmteɣ di tefsut. Alors, aṭas n lɛibad i s-fkan udem nniḍen, kul yiwen amek i tt-ifhem. Am nekkini, fehmeɣ-tt ɣef lɣerba. Awufan ad aɣ-tt-id-tesfehmeḍ tezlit-agi, amek i k-d-tusa tikti mi tt-txedmeḍ neɣ mi tt-turiḍ. Awal ɣef tezlit-agi, tanemmirt. Qqim di lehna gma seg wul, nhat ulayɣer. Lehlak deg-neɣ mi d-ilul, nɛemmed acuɣer. Ad ruḥeɣ abrid-iw iḍul, seggmen-aɣ ssexṣer, lemmer ad mmteɣ di tefsut, gar ijeǧǧigen, a win d-iyi-yifen, ttxil-k ḥader arraw-iw. Tizlit-agi, Neqqim di lehna, tizlit i skelseɣ di 92, u tizlit i xedmeɣ deg useggas n 90. Tizlit i d-ilulen deg yiwet n teswiɛt ideg lliɣ sɛiɣ amuḍin deg uxxam. Donc, tella yaya, ad tt-yerḥem Rebbi, tella tehlek mliḥ, tuḍen mliḥ, tella f tizi n ṛṛḥil. Di lawan-nni ideg nettat tella di teɣmert, nekk yufa-yi-d lḥal, yiwwas ad ttwaliɣ un clip n Jacques Brel. Di lklip-nni, tḥuza-yi yiwet n tezlit, tizlit-agi mi s-yeqqar Le Moribond. Le Moribond, donc, d win yellan ɣef tizi n ṛṛḥil, d win i la yettmettaten, d la yettmettaten. Taswiɛt-nni, donc, yaya tella la tettmettat. Donc, tḥuza-yi taɣect-nni mliḥ, tizlit-nni tḥuza-yi mliḥ. Ufiɣ belli d tizlit i d-yusan di lweqt-is. Donc, Jacques Brel ixdem-itt akkenni. Nekkini xedmeɣ-tt, uriɣ-tt mi tella yaya tuḍen, tehlek, rriɣ iman-iw deg umkan-is. Donc, lemmer ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen, tafsut gar ijeǧǧigen, yeɛni, netta yeqqar-as, c'est dur de mourir au printemps. Axaṭer tafsut c'est le, amek ara m-d-iniɣ, c'est le symbole de la liberté, n temẓi, ussan yelhan. Donc, yuɛer lḥal bnadem ad iruḥ di teswiɛt-nni, ideg ǧǧuǧgen-d wussan-is, u ad yeǧǧ kullec ɣer deffir-s. Donc, d acu i yezmer ad ixdem? Ad yeǧǧ kan lewṣayat i wagad akk i t-id-iḍewren, ama d leḥbab-is, ama d irfiqen-is, ama d tameṭṭut-is, ama d ccix n taddart, ama, donc, ad yeǧǧ lewṣaya ɣef warraw-is. Meɛni di taggara, deg ad as-yini, ɣas akka ǧǧiɣ-d lewṣaya fell-awen, ma ilaq ad tḥercem. D kenwi kan i izemren ad tsellkem taswiɛt weḥd-wen. Ma yella lɛibad akka atnin s tama-twen, ma yella kra txuṣṣem, neɣ ma yella kra tebɣam, ad awen-fken afud. Kemm tefkiḍ-as udem nniḍen, tenniḍ-iyi-d d ṛṛḥil nniḍen. D ṣṣeḥ, tizi n ṛṛḥil n lɣerba, yezmer bnadem ad tt-ixemmem akkaki. Xaṭer, bon, tura lɣerba n tura mačči am lɣerba n zik. Lɣerba n zik d ṣṣeḥ tewɛer. Bnadem ad iruḥ ad yeǧǧ arraw-is, ad yeǧǧ tameṭṭut-is, d ayen iweɛren. Ur iẓri ara amek ad d-yuɣal, neɣ ur iẓri ara ma ad d-yuɣal maḍi. Donc, ɣef wayagi, iǧǧa-d lewṣaya, ula d netta, ɣef warraw-is, ɣef uxxam-is. Ma d lɣerba n tura, bnadem yettruḥu bac kan ad ibeddel tallit ɣef yiman-is, neɣ ɣef warraw-is, ɣef uxxam-is s umata. Donc, tizlit-agi, atan unamek-is amek. U nezmer, tura am kemmini tfehmeḍ-tt akka ɣef sin wudmawen, akken nezmer nebna lɛibad nniḍen ad tt-fehmen akka am kemmini. Dayaki, ifi tamedyazt akka i ilaq ad tili. Xaṭer dayaki i yettaken afud i tmedyazt, dayaki i s-irennun di lqima, ma ad tt-fehmen lɣaci akken ttwalan nitni. Akken i walaɣ-tt akken i tt-walaɣ, kul yiwen akken i tt-iwala, umbeɛd kul yiwen akken i yezmer ad iwali anamek n tezlit-agi. Atan ihi amek i yella, tazlit teqqim di lehna. Tanemmirt a Ḥusin, tura ad d-nsel i tezlit Nekk ad mmteɣ di tefsut gar ijeǧǧigen. Ad tt-nehdu yakk i wigad i la ɣ-d-isellen. Ḥusin di tezlit-agi izaden, dɣa ad as-nessiweḍ leɛfu Rebbi i setti-k neɣ i yaya-k, ad tt-iṛḥem Rebbi, daɣen ad yerḥem Rebbi yakk wigad i d aɣ-yemmuten, amkan-nsen di lǧennet. Ḥusin, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ma theggaḍ akka kra n les albums d imaynuten, neɣ ma qrib ad d-tessufɣeḍ les albums ijdiden, tanemmirt. Testeqsaḍ-iyi-d ɣef umaynut, nniɣ-am belli atan amaynut aql-i-d ad t-id-ttheggiɣ s leɛqel, s leɛqel. Teẓriḍ, mačči d ayen isehlen, xaṭer bac akken acennay ad d-isewǧed, ad d-ixdem amaynut, d'abord ilaq-as lweqt. Ayɣer i s-ilaq lweqt? Axaṭer mačči d, amek qqaren, mačči d aqedder i iweɛren, d amenṭas mi ara yeḥṣel. Axaṭer ma txedmeḍ amaynut, ur ilaq ara amaynut-nni ad t-yesfeḍ wayen iɛeddan. Ilaq amaynut-nni ad d-iban d amaynut, yella deg-s umaynut, u ilaq acennay ad ixemmem belli yesɛa agad i t-ittabaɛen. Donc, agad i t-ittabaɛen, ur ilaq ara ad ččḥen, neɣ ad as-inin waqila d ayenni, yeǧǧa-t lweqt. Axaṭer tura ma yella xemmeɣ belli ad as-inin yeǧǧa-t lweqt, axir ad ḥebseɣ ur d-xeddmeɣ ara. Donc c'est pour ça i m-d-nniɣ, ilaq bnadem ad yeddu s leɛqel, ad d-issewjed kan ayen ttmenniɣ ad yili yelha, u ad yeɛǧeb agad ad as-islen, am wakken i ten-teɛǧeb lxedma tamezwarut. Pour ça, qqaren-ak nekkni, un artiste, il n'a pas le droit à l'erreur. Ur ilaq ara ad yeɣleḍ, ma yella yessaɣ tannumi i wagad i t-iḥemmlen, i wagad i s-ittḥessisen, yessaɣ-asen tannumi d ccna afessas, ilaq ad iqqim kan di ccna-nni afessas, bac ad asen-iddu di lebɣi. Atan ihi, i wacu i m-d-nniɣ belli amaynut yella, ad yili, aql-aɣ ad t-id-nettheggi s leɛqel, s leɛqel. Ssarameɣ s yal kra n wagguren ad d-iwǧed. Ma d timeɣriwin, timeɣriwin, twalaḍ, avec la situation sanitaire-agi, lehlak-agi ur d-iǧǧi, ur d aɣ-d-iǧǧi ara wa yecnun, qqaren, donc, ur d aɣ-d-iṣaḥ ara, axaṭer twalaḍ déjà aṭas icennayen i yeprogrammin ad xedmen timeɣriwin, umbeɛd teɣli-d la vague-nni, le Covid tewɛer mliḥ, donc ils étaient obligés d'annuler. Sya ar zdat, nessaram tura atan la d-ineqqes lehlak-agi. Nessaram ad nessewǧed timeɣriwin am ucḥal ayagi, tura c'est la rentrée sociale, mais ncallah ad d-yaweḍ unebdu, ad d-yaweḍ waggur n Remḍan, ideg i nxeddem aṭas n tmeɣriwin. Nessaram abrid-a ad aɣ-d-ṣaḥent tmeɣriwin-agi. Voilà. Ḥusin, awal i wigad akk i k-iḥemmlen, neɣ i wigad i iḥemmlen tizlatin-ik, d acu ad asen-tiniḍ? Awal ad asen-iniɣ i wagad i iḥemmlen ccna-inu, i wagad i yettḥessisen i ccna-inu, ad asen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer lukan mačči d nitni, tili nekkni ur d-nettili ara. D nitni i d-ittaken afud, d nitni i d aɣ-ittaǧǧan alarmi nettxemmim i wakken ad nexdem ccna azedgan. Lukan mačči d nitni daɣenni, ur d-ttilint ara tmeɣriwin. I lukan mačči d nitni ur d-ttilin ara iḍebsiyen. Donc ad asen-iniɣ tellam yis-neɣ, nella yis-wen. Nessaram ad nettemlili di tmeɣriwin, u ad nefreḥ yid-wen, u ad ken-nessefreḥ, u ad aɣ-tesferḥem, u surtout, surtout, nettmenniɣ-asen ṣṣeḥḥa igerrzen, axaṭer tura twalaḍ avec annect-agi la d-iḍerrun, lehlak-agi, acḥal n yemdanen i yewwi. Ad asen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen aṭas, aṭas, s tili-nwen, s teɣzi n leɛmer-nwen, u ad awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant aṭas, aṭas. Ihi, bla leɛḍil ad nsel i tezlit nniḍen, yewwi-yaɣ-tt-id Ḥusin Waḥyun. Tanemmirt. Ḥusin, aql-aɣ nessaweḍ ar taggara n tedwilt, awal n taggara sɣur-k. Tanemmirt. Ad am-iniɣ, a Tasaɛdit, ula d kemmini, tanemmirt tameqqrant imi i txemmeḍ ad d-nessewǧed akka yiwet n tedwilt di l'émission-agi nnem, umi tsemmaḍ Ccna d isefra. Tessawaḍeḍ, yeɛni, amek am d-iniɣ, tessawaḍeḍ-aɣ i wakken ad aɣ-walin yiɣriben, i wakken ad aɣ-walin medden di yal tama n ddunit. Tanemmirt tameqqrant imi txemmeḍ ɣef wannect-agi. Ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer, u ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer i tedwilt-agi. U mazal lxir ar zdat, i s-iqqar Muḥend U Yeḥya. Tanemmirt a Tasaɛdit tameqqrant, tameqqrant. Imsefliden i ɣ-d-itebɛen ar tura, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, a s-iniɣ i Ḥusin, tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Ssarameɣ ad nemlil tikkelt nniḍen, en direct, dans un face-à-face, mačči akka am tura. Dɣa ssarameɣ-awen aseggas n lehna, aseggas n talwit, win a wen-d-yawin yakk ayen i tessaramem. Tanemmirt aṭas, aṭas a Ḥusin, aseggas amerbuḥ ula d kečč i twacult-ik daɣen. Qqim di lehna, qqimet di lehna ay imsefliden-nneɣ, ar tikkelt nniḍen.